Tidak ada ilmu yang lebih tinggi. Di atas langit ada langit. Brengsek bener gua. Udah kemana-mana nyari ilmu, kagak ada apa yang bisa gua lawan yang bener-bener jago ini. Percuma dong gua berguru ke sana ke sini, tapi nggak ada yang kuat ngelawan gua. Lo ngapa lo blo ya? Buset, grundel bae. Denger-denger daerah sini nih ada yang jago nih. Mana lo? Wah, kalian udah di sini. Lalu mau kemana lu? Hah? Nantangin orang. Mau orang kemana lu? Ribut pokoknya. Yuk, lu nggak usah banyak tanya lah. Mending ikut sama gua. Mana? Ah, ayo gua tempeleng juga. Oh no. Ini kayaknya Le nih. Gini lo. Iya, padepokannya ini. Buset, ini padepokan sama sarang hantu lo. Kata orang-orang ini padepokannya, Le. Yang bener lo, nantangin orang. Pokoknya gua menantangin dah, greget gua. Duh, Jangan lo, jangan. tapi iya ya, ininya kok kayak sarang hantu ya. Wah, tapi bener ini terbuat dari batu. Ayo lu cek gua, ikut. Wah. Ayo, Sini lo, sini lo, lo. Nggak berani, lu aja. Ayo. Bang, cemen lu jadi laki, gua cemen lu. Ini kali nih orangnya, Le. Ini nih, sini ayo. Oh no. Penasaran, Le. Sini lu. Jangan lo, bahaya. Sini, ini kelihatan orangnya. Ngapain? Tuh, lihat. Dari rambutnya udah kelihatan. Ngeri gua. Lihat banget. Buset, percuma dong gua jauh-jauh. Dari mana? Jalan dari sono ke sini sampai mau gempor nih. Ah. Ada apa? Duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk, duduk. Jangan gitu nanti, jangan awasin kursinya. Udah, nggak usah banyak basa-basi. Keluarin, Ki. Jagonya gimana sih? Emang mau apa? Mau tarung saya. Tarung? Iya. Salah tempat kayaknya deh. Ah, gua ah. Pokoknya jangan inilah. Basa-basi pokoknya yang jago, yang kuat lah, yang gede kalau bisa belum perlu nih keluarin. Udah, Le, lu yang duluan. Lu, gua kagak berani. Wah, gua berani. Cemen lu. Ah, enggak, lu. Ayo Ki, mana keluarin? Itunya. Mendingan gini aja dulu. Saya juga lagi nungguin yang punya tempat ini. Malu ngumpet di belakang ya. Iya, aku juga lagi nungguin orang yang punya tempat ini. Cuman kalau memang mau tarung, Ya. katanya, saya juga katanya ya. Ada jagoannya di sini. Ada. Ada. Nah, ini loh. Lawan deh. Gua ini mah kecil. Mana Ki? Tunjukin orangnya. Udah siap lahir batin? Buset, dah. Udah, buka baju, buka celana lo. Ya, ngapain? Masa buka baju buka celana? Telanjang gua. Pegang nih, pegang pelem-pelem nih. Ah, nih. Udah. Nggak usah banyak kincong lo. Lawan kasih lo. Dulu celana gua melorot, malu dong. Masa gua mau tarung melorot celana? Udah Ki, keluarin. Udah siap? Iya. No, ada murid-muridnya? Uh-oh. Bener, Ki. Kecil-kecil begitu, suruh begitu. Suruh ngelawan saya yang, waduh, dokter begini walaupun agak bongkok dikit. Lu ngapain lu? Keringet duluan lu. Belum apa-apa udah keringetan lu. Eh, gua ini tempatnya Ampun lo. dah. Mana nih orangnya? Panggil lah. Cek. Udah lo pulang aja. Kecil lu lawan. Ayo. Agak. Masa Wah, lu kecil. Kecil banget deh. Wah, Mau ngapain lebih yang gede lagi? enggak ada lah yang seimbang. Masa? Ki yang bener ini Ki. Buset. Dek, Udah lu lawan sono. lawan nih. Kalau lu berani. Tapi kecil, kalau gua kalah malu dong. Lawan. Bener Ki nih. Buset dah. Saya. Seru, seru. Gua liatin. Nggak tahu. Di sini. Eh, ini katanya. Udah lawan lu, katanya mau lawan. Gua nonton. Kenapa lu? Ya, sampai tahu. Set. Aduh. Ya, buset. Aduh, ampun, ampun. Tolong gua, Dek. Tolong, tolong. Udah. Udah, ampun, Dek. Eh, lu kenapa? Aku masih hidup, Lek. Lu kenapa? Buset lah. Gua bocor, Lek. Bangun, bangun. Aduh. Bangun. Lemes, Lek. Kira kagak jagoan, Lek. Bocah. Lu sih. Nantang-nantang lu. Mana bocahnya? Tuh. Ah, ampun ah. Jangan nantang lu, jangan sombong lu. Nantangin orang. Pulang ah. Mulas gua. Pengen boker. Sini. Lu lo. Minta maaf lu, minta maaf. Maaf ya, aduh. Ngapain? Maaf, Ki. Ya kenapa? Aduh, kirain enggak ini. Beneran ah, jago, maaf ya. Ini juga sama jago. Makanya hidup itu kita harus Mulas, Ki. saling menghargai. Oh, dengerin. Tidak ada ilmu yang lebih tinggi di atas langit ada langit. Denger, Le. Ah, lu sih ngajarin gua agak bener lu ah. Mau jadi korban dah. Intinya hidup ini tidak punya daya kuasa selain kehendak Yang Maha Kuasa. Yuk kita sama-sama belajar untuk memahami dan saling menghargai, karena manusia itu sifatnya sifat lemah. Belajar ilmu apapun itu untuk kebaikan, bukan untuk sombong. Gimana? Iya, Ki. Masih nyari yang lebih gede? Enggak, Ki. Serius? Enggak, enggak kapok ah. Yang kecil aja kayak begitu. Apalagi yang gede. Ludes saya mau dia. Udah, sekarang begini aja. Mau duduk dulu di sini nyari kopi-kopi, mau pulang-pulang. Ya? Kalau ada kopi ya? Ya kagak pulas di perut. Udah Ki, ngopi aja dulu nggak apa-apa nih, boleh. Boleh, boleh duduk dulu. Silaturahmi ya. Makasih Ki nih Ki. Gemblok, Aduh, makasih Ki ya. Lung, nggak jelas tuh. Ayo. Ngopi pokoknya. Kopi dulu, kopi dulu. Kopi ya, Ki ya. Kopi dulu.